Аманлыкъны къоймагъан, аша-башдан тоймагъан. Чегетде тапхырда, кёлеккеде салкъында, къуйрукъ учун къайырып, бёрю деген жашай эди. Мал эсе жайылып тута эди да, ашай эди. Урлагъандан талмай эди, улакъ-тумакъ айырмай. Бир кечени къалмай эди сыртха, къолгъа жайылмай. Итле алып тубайлап, мараучугъа чапдыла. Ныллыклагъа сойланып, уручуну тапдыла. Къуйругъундан, къойнундан, къулагъындан, бойнундан жабышдыла, къапдыла, ёргенишге тартдыла. Хахай этип кюрешип, жагъалашып, ёрелешип, арталлы жылкъымны кючден да къутулду. Къаты туруп талагъы, хыр-хыр этип тамагъы, аузу, тили ачылып, силегейлери чачылып, эрни-бурну къан болуп, тёрт санына тер уруп, бёрю келди тийреге, момургъа юйреге. Арбазлагъа кирирге адамладан къоркъа